Francja płacze nad wyborem Karola, bo Karol no obiecywał dużo rzeczy, których, którym jest nie po drodze z planami Francji, Niemiec, w ogólnie tak zwanej Unii Europejskiej. Obyś Karolu dotrzymał słowa, bo obietnic składałeś. Miałeś zablokować Zielony Ład, pakt migracyjny. To na początek myślę, że wystarczy jak spełnisz. Même les médias pro-gouvernementaux reconnaissent aujourd'hui la victoire de Nawrocki. Euh, il y a eu les, les félicitations déjà de l'ambassadeur des États-Unis, qui est un allié important pour la Pologne qui est très critique d'ailleurs du gouvernement de, de Donald Tusk. Et, et, et d'ailleurs, on a vu le soutien de, même direct de Donald Trump à, à Navrowski euh, pendant la campagne. Euh, donc, ce serait quand même assez compliqué. Et ce sera malgré tout, malgré ce que disait votre interlocuteur précédent, un coup dur pour Bruxelles parce que le président a un droit de veto en Pologne. Donc, ça lui permet de bloquer les, les, les lois votées par le Parlement parce que la majorité... De Donald Tusk n'a pas une majorité suffisante pour renverser ce veto. Et Karol Navrowski a, a promis de bloquer, enfin euh, de tout faire en tout cas pour bloquer euh, l'application du pacte migratoire qui entre en vigueur l'année prochaine, euh, l'application du pacte vert européen euh, donc, euh, et, et, et de toute loi qui entraînerait un abandon de souveraineté. Donc euh, là, je crois que la Commission européenne et Paris et Berlin peuvent dire adieu. Euh, au projet de réforme des traités européens qui est en cours, qui centraliserait complètement l'Union européenne et ferait que les États membres abandonneraient ce qu'il leur reste de souveraineté. Vous appréciez cette émission Alors aidez Radio Courtoisie à en produire d'autres en indépendance totale. Rendez-vous sur soutenir.radiocourtoisie.fr. Merci d'avance. We are the Polish, the Slavic nation with the richest culture.